Khrihfabu pakhat tluang te dawh te a kal khawhnak ding ah hin minung pahnih pakhat lawng nih hin tuah khawh a si bak lo. I tahchunhnak ah kanmah Khrihfabu kong hna hi chim u sih law Sunday school hna hi minung pakhat lawng zong nih hin ti khawh si lo. I pakua pahra pi an i bawmh lawng si loin kha pakua pahra pi nih khan activities he tiah an tuahpiak hna i camipuai hna tuah a hau, picnic hna kalpi a hau, cun a leng hna chuahpi a hau ti bantuk kha heh tiah activities khi tuahpiak a si. Mino zong hi cu ṭhiamṭhiam a si. Kapkhat lei in media ah khin pahnih pathum pi an um, an hawile nih an va fuh tawn hna. Cun song system ah an pahnih pathum hrawng an um, an hawile nih an va fuh tawn hna. Kapkhat lei in praise and worship sak hau, cun hla remh hau. Cu hnu ah cun a caan caan cu anmah lawng zong cu pumh hna hau ve hoi, cawn ta hau ti bantuk khan rak vah lengmang le rak buai lengmang kha si. Nu bu zong hi cu ṭhiamṭhiam si. Fangṭhuam an kholh chel, lawmbawm an kholh chel, thlan cam chel, thlacam hnan pahnih lawng hnan chuak, pathum lawng hnan chuak ti bantuk kha si ve. Pangpar dum an tuah chel, caan caan ah pumh kha rak si ve hoi, zarhpini chiar tein mu. Le khakha activities tampi tuah lengmang a hau. Khrihfa upa zong cu ṭhiamṭhiam. Hi thawhlawm va kholh sawsawh le Bawipa zanriah va pek sawsawh si loin meeting biakhiahnak le cu meeting cu va zulh le a hnu va dawi khi si i Khrihfabu pakhat i ṭha te a tluang te kal khawhnak ding ah hin minung tampi tel kan hau i member nih hin an kan theihpiak tawn lo. Ziah hetin um hnga ti kha si nain a biapi bik in bu kan i ṭhen hnu hna ah hin mino pawl hi kan tlawm chin lengmang i kha atu le bang cu college nan kan kai tak lai i kan duh ning zong hin thil a kal ti lo men lai. Sihmanhsehlaw cucu Pathian Khrihfabu si caah amah kal tein a kal ve ko lai i kan tlawmmi zong hi kan i nek caan um lai, hla kan remh khawh lo zong kan i nek caan um te lai, kan thachiat caan um lai, kan kalpi caan um lai ti kha cucu chim ka duh. CEBC te hna, ICBC te hna khi thong thum reng lo in si le khi hna pawl tu khi caan pha zo tuk. Khrihfa upa tuan hna cu in an i cuh, nu upa tuan hna an i cuh, media group va um hna bantuk, hla va remh bantuk zong hi cu ne cu le a remh kho lomi zong hi tor in an tor ve. Le khakha vaivuan mi te ko si tor in an tor ve le annih bantuk khi kan si lo i minung 280 90 hrawnghrang te Khrihfabu hi cu kan i pha zo lo bu tein tuzing zong mino nih hlan kan remh piak. Nizan kha retreat ah an kal i an retreat kalnak an thabat he keimah cu ka thei lo dawh Sabbathel ah kan chimh ning ah tlang kan kainak thisa tlang kan kainak ka thaba tuk ka ti i ka mah zong a cai thlorh ko rua. Kha a dang zong nan cai thlorh ko lai. Hla dawh dawh hna nan kan remh piak i kan i lawm. Worship kong zong ah nan kan hruai i kan i lawm. Media zong siseh, song system zong siseh, ṭha tein nan kan tlaih piak i kan i lawm ti kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duhmi si. Mi zei paoh nih hin miphun vialte nih hin sa hi ei lomi kan um rua lo ka ti. Sa eimi ngawt lawngte hi kan si. Le hlan lio ah hin sa hi a har tuk lo hei ti ko selaw kan Laimi kong kan hei chim si ahcun an kan chimh ning ah 1900 hlan ah hin cun sa hi rak tor ko an ti. Tlanglo an pastor pa nih eh pastor ka ti tikah an Khrihfa upa pa nih a ka chimhmi cu Lahva ah hin vei hnahṭhu hnahṭhu hi nel ah hin a khah bak in rak khat ti leituah zong kan thiam lo ti cu leikuang zong kan tuah bal lo le lo kan vahmi te cu ka si le lahva kuang i hnahṭhu tang ah hin mengpi le sazuk hi an bok ṭhup ko in ti caw rual bantukin thongkhat zakua hlan ah khan cun mu le kan va kal ah hin meithal cu veite lawng khi puahceh pakhat te lawng khi kan neih le ma cu puahceh te cun kan i ngiat le kan cemmi te kha kan kah le kha khan cun an zam viar le puahceh nih a khen khawhmi pakhat te lawng kha kan thah ti. Kan meithal a tlolh le bang ahcun te khan kan kir ko ti. Zen van rawn nolh, kuan van rawn nolh kha caan um ti lo ti kha a chim. Le sa kong kha mah kha hei kan chimh bal. Le sa hi khat te khan a rak um ko nain a hnu ah hin cuti rumro va kah awk ṭhat lo caah a si lai cu. Kan Laimi nih hin sa hi kan i harh ngaingai. Kan i harh caah rawl kan dum tikah hin atu lio i America nih heh ti sa ka duh tawk i nan i suah u ti bantuk khi si lo. I phawt bak in phawt a si. Le sa te kha an zoh i hi hi vok lawng an thah khawh si ahcun minung zakhat ṭhawng kan auh hna si kaw hi vok ah hin vo li kan phawt hna a za la vo thum lawng si ko seh ti kha an tuak an tuak le chungṭuan nih vo thum lawng hna phawt a si tikah rawl ei sa vo thum te lawng he ei hna kha cu har ngai. A har ngai tikah khan sa le kan duh ṭung, rawl le ei hau ṭung le kha tikah khan tam deuh seh ti kan duhnak ah Laimi kan phungthluk ah hin zeidah rak um ve bal ti ahcun kan hiti kan i zoh i support kong he pehtlai khan phungthluk ah an tuahmi pakhat cu mi kut cung savo puam timi a um. A sullam cu kan sa a tlawm tikah hin kei ka sa hi kai tha lo sual la maw kan ti tikah mi kut cung i a ummi savo khi cu kan i phawtmi an kan phawtmi savo hi a ngan deuh vak in kan hmuh hna ti kha si. Mi kut cung a ummi savo hi cu kanmah savo nak in a ngan deuh mak in kan ruah peng hna le khi khi ngan deuh ko lai he a ka phawtu pa he ngan deuh mi a ka phawt ve hnga lo ti khin kan um caah si lai cu kan phungthluk ah hin mi kut cung savo puam timi kan nei. Mirang pawl nih a biafang ai khat lo nain cu bantuk a sullam ai lomi phungthluk pakhat an ngeih ve. Phungthluk ngaingai cu lo saying an ti le mu bia, bia pakhat an neih ve mi cu zeidah a si ti ahcun khitelei ral ah khin ram a hring hlei lo timi si. The grass is not greener in the other side ti si. Hi na hei zohmi ah khin ram a hring hlei lo dakaw na umnak te hi a hring ve ko. Na savo hi mi, mi nakin a hme hlei lo, mi savo khi a ngan deuh hlei lo, ai tluk ko ti bantuk kha si ve. Pin lei hna ram khi nangmah ta nak a hring hlei lo dakaw tiah mah cucu an nei ve. Kan umnak te hi a za ko. Khi hna ram khi a hring hlei lo ti kha sullam a si. Cucu zei in dah an lak tiah cun kha the grass timi ram timi hi khoika dah an lak tiah cun Bible ca chungin an lakmi si. Annih Mirang pawl hi Bible ca an rak laknak hi sau tuk cang i hika i kan nih a cheukhat nih cun Laimi hi zu a rak ding tuk mi bak an si hnga hi dak zu duh ti an auh cawh hika i pa pawl a bomi te hi hihi zu duh tiah Laimi nih kan au nain Mirang nih cun Bible ca chung ṭheo cun la hna kaw Adam's apple an ti cu mu. Adam nih a rak dolhmi apple kha a hrom ah tang ti si le hika na bo te um chaw le Bible ca in thil in lak tawn. Ram hi pin lei ral ah khin a hring hlei lo ti zong hi khoika in dah lak tiah cun Salm 23 in an rak lak mi si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu sikhet mi vialte a ka pek dih ti hnuah ramhring lakah a ka bawhter. Tuu pawl nih ramhring an uar i an bawhter bantukin kannih nih mi nunnak kan zoh tikah anih nunnak hi a ram a hring deuh men ko la ti kan rak ruahmi khi a si lo ti kha makha phungthluk ah an tuahnak hi hi ramhring hin an lak ti si. The grass is not greener in the other side. Cu ramhring a kan bawhter ti hi khakha Salm caṭialtu pa nih hla in a van phuah i cu hla cu atu vawleicung hla fung lakah minthang bik pakhat ah ai chuahmi 23 Salm 23 hi. Khakha ramhring lakah a bawhtertu cu ahodah a si tiah cun Bawipa a si i cu Bawipa cu anmah Israel mi nih Hiti bochan awk tlak i an ruah dingah ai tlak bikmi tuukhal timi min khan a hman. Le Baibal ca leh hi har ngai cio ko la dah ti ka ruahmi pakhat cu hi Baibal ca a caang khatnak hi si. Sa David Van Bik nih an kan lehpiak ning ahcun Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ti si mi tampi nih hi Baibal ca lehmi a hmaan lo tiah an ti. An tinak sullam cu Mirang holh ahcun bantukin a ka vengtu ti um lo. Ka tuukhal a si ti bak si. Bawipa cu ka tuukhal a si. Bantukin a ka vengtu ti um lo. Sahre Kio nih a leh ve mi ahcun naite i Falam Khrihfabu i cawnpiaknak i ka va kal lawng in ka va hmuh ve. Bawipa cu i khaltu a si ti bak lawng a si. A ka khaltu a si ti si. Ka tukhal a si le Mirang holh kha Hebrew holh kha a um tining an zoh tikah Bible ca an lehmi kha a pungsan an dan nai. Hakha lei nih tukhal bantukin a ka vengtu ka tukhal kan ti lo Mirang nih tukhal an ti bak asinain Sahre Kio nih cun Falam ca i khaltu a si a ka khaltu a si ti kha ti cucu keimah zong nih hika han ka chim lengmang mi si Bawipa cu kan tukhal a si kan ti khawhnak dingah hopo nih an chim ciomi si. Kanmah hi tu si hmasa hau. Kanmah tu si lo ahcun zeiti hmanh in Bawipa hi kan tukhal a si kho lo. A kan vengtu zong a si kho lo. A kan khamhtu zong a si kho lo. Kanmah tu kan si lawngah Bawipa hi a kan khaltu kan tukhal a si awk a si. Cucu kan chim ciomi an chim ciomi si. A ngaingai ti ahcun Salm dal 20 le dal thum fung sorry fung sawm kul fung 20 le fung thum dah a caang khatnak hi a bawipa lei kap si loin kannih nih cun a bawipa kha siseh ti kan duh lei kap ning lawng in kan ruah i si lo a bawipa lei kap si loin kanmah lei kap tu a si. Kanmah hi tu kan si lawngah bawipa nih a kan khalh khawh. Cu ruangah cun Sarhekio zong nih hin i khaltu a timi hi kanmah kha tu kan si tikah a kan khalh khawhnak ding lam kha a sawh deuh rua ti ka ruat. Sa David Van Bik nih cun tukhal ti sawh cun Laimi nih tu kan neih lo tikah tu le vei he a khaltu zindah an i pehtlaih ti hi an thei kho la lo ti a phang le sala cu bantukin a ka vengtu ti khat tukhal nih zeitluk in dah tu a ven ti hi Judah pawl nih cun an theih tuk le kha tikah annih nih cun tukhal tu si ti kha direct in an ti. Hi pawl te hna ka hei ruah tikah hin a ngaingai tiah cun tukhaltu nih hin ramhring a hmuh lo caan um ve ko lai ti ka ruat. Sihmanhsehlaw tukhaltu ṭha nih cun a hmuh lo zong a kawlpi pengnak kong kha tuu pawl nih hnangamnak hi tukhal nih cun a kan kalpi ko lai timi hnangamnak ruangah khan tukhal ti hi David siangpahrang nih hla rak phuh. Hi hnangamnak hi kanmah leikap in tuu kan si lo ahcun zeitluk in tukhal ṭha si zongah hnangamnak um kho lo. Kanmah leikap in tuu lungthin put ngeih lo ahcun hnangamnak um kho lo. Cu hnangamnak um khawh lo tikah Mirang phungthluk hi a hmaanmi cu mi kut cungah hin savo a puam peng. Midang hramh hi kan hramh nakin a hring deuh peng. Kannih cu eiding hramh zong kan ngei setsai lo tiah kan zai peng. Khi hna hramh tu khi ṭha tiah kan ruah peng. Cucaah cun Bible thiamsang hna, sermon thiammi pawl hna nih an ti lengmang mi hi inn ṭhapi hi ka van ngeih la le a chungah ka vang um la le kan i nuam la kan timi hi kan palh peng. Inn ṭhapi kan neih zongah a chung minung kan i nuamh lo ahcun inn ṭha hi nuamhnak a si bal lo ti kha an kan chimh pengmi a si. Midang zong nih an chim peng, kanmah zong nih kan chim cio pengmi kha si. Mitkuh thawtnak taktak cu ihphah ah a um lo ee. Na pum le na lungthin ah a um ee. Ihphah ṭhapi na ngeih zongah ti an chim lengmangmi mitkuh thawtnak ngeitu cu Pathian a si. Hnangamnak a ngeitu cu Pathian a si i na savo hi mi takin keimah ta a ngan deuh ti ruah khawhnak cu nangmah le ka pa um i cu hnangamnak cu nangmah kha tu na si khawhnak dingah Bawipa kha tukhal tiah fialnak in nangmah kha tu na si khawhnak ding kha i zuam hmasa. Khalh khawhmi fa, khalh khawhmi tu, khalh khawhmi na si lawngah Bawipa na tukhal a si kho ti hi cucu thiammi nih an kan ti lengmangmi a si. Sabethel nih phung a chimmi pakhat ah khan a hmaan ngai ti ka ruahmi pakhat cu Bawipa kan umpi ko kan ti lengmang, thla kan cam lengmang kan nih chung cu Pathian vei nangmah lamhruainak kan herh ko tiah kan ti lengmang le a taktak ah Pathian lamhruainak ah kal kan duh lo ti kha Sabethel nih hin kan hnu le khan a kan chimh le ah thil hi a hmaan ngai ka ti. Pathian tu hi dawh kanmah hi kan duh na lo bakin by force in lam ding hna kan hruai seh ti kan duh caw. Ai pum huam lomi hna hi Pathian nih hin hong kan hruai selaw kan duh na lo bakin biakinn lei in heh kan dok duahmah seh ti hi kan duh le si lo. Kanmah tu nih pumhnak lungthin kan ngeih hnu ahcun Pathian hi amah tein a kan Pathian nih by force hmang loin kanmah tein kan i pumhpi khawhnak caan kan i pumh duhnak caan hi a um te ko lai ti hi cucu ramhring lakah a ka bawhter timi nih hin a kan chimh rua tiah ka ruah. Kanmah te bawh duhnak ramhring timi lungthin kan ngeih lawng ah hin cucu a chuak kho ti hi ka van ruahmi si. Pengpeng zaangfahnak tein van kan next piak la. Ka hei luat deuh a karlak i caang thum le caang li kha chim loin ka hei lonh deuh. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Ka chim lengmangmi kha Salm cu hla sa hla a si i hla hi a biafang in lak phung a si bal lo. I amah belte tu cu a sullam kha cu zoh lengmang a hau ve. Hla hi mu. Hla hi nanmah zong nan ngaih cio kan ngaih cio ve. Kanmah duh ning ai khat cio lo. Kei Pathian dawtnak thawngin bungtlang ah tangkhat le tang le ka rak um le Mizo hla hi ṭha te khin a sullam hi ka theih khawh. Ka chim kho lo nain Mizo hla hi ka enjoy. Ka holh cun ka cinu kho ka ti lai cu. Singapore ka rak kal lio ah Singapore i an train an tlanglawng cung ah hin kan cuang le a ka kalpitu pa a min chim lo cun hei um ko nu cu nih cun aw Tuluk hla khin van chuah cu aw Tuluk hla khin van chuah le cu ahcun ak hi Tuluk hla hi nan ngai kho ve maw nan nan vei ve cang maw nan nan duh ve cang maw ka ti le kan ngaihnak a sau tuk cang le hi Tuluk hla hi kan enjoy pah cang dakaw tiah khan a ka ti cu. Theih lomi bia hla ahcun a bia kan thei lo nain kan enjoy khawh ve. Mizo hla zong Mirang hla zong hi a biafang kan thei lo nain Pathian hla hna cu Mirang hla zong hi kan duh ngaingai. Ka pa kha a thih lai hrawnghrang ahcun video zoh i hla ngaih hi a huam ve le Mirang choir pawl voi ka cawkpiak u ti le Mirang choir pawl hi kan cawkpiak le a ngai tawn. A sullam cu thei lo. Le cucu hla hi pungsan dangpi a rak si ve i Lai hla pawl hi Pathian hla an timi ka ngai ve tuk tikah hin ka di a riam kho tuk lo Pathian hla hin mu. Ziah ka di a riam hnga lo ti hi ka khuaruahhar ve hla kong ah hin. Ka lung ah ummi cu Lai hla hi va ngai ve hnik u zeitindah nan ruah cio. Sermon rumro a si. Ve a theitlai lomi theipi kung bantuk na si ahcun hei ti bantuk le silole khi langak kha vei nih Isaiah prophet nih a hman le cucu a tuhter le hei ti bantuk khin Bible kha van ti i cuti na um awk a si timi sermon rumro khin Lai hla hi an van ti le biafang thuk deuh in Mizo hla te hna bantuk Kawl hla te hna bantuk Mirang hla hna bantuk khin Lai hla hi an kan phuahpiak kho lo ka ti le keimah cu ka diriam tuk lo nain Lai hla ngaih lo awk cu ṭha hoi lo le he tiah kan ngai le nai hrawnghrang cu Yang Len Sung na nih a sakmi zei an ti Hophir Hophir dak Reverend Hophir nih dak a phuahmi hla kha ka ngai le a vei khi cu a va ṭha tuk lo Bible ca rumro kho va si ko nak hin Yang Len Sung kha a sak hna khi thiam ngai le biatak te khin ka va ngaih ve. Ka chim duhmi cu hla hi minung kan nunnak ah bia le hla ti si Pathian kan dawtnak, Pathian kan tlaihchannak ah Bible ca va rel le thla va cam lawng si loin hla nih hin kan di a kan remternak hi tampi um ve ti ka hmuh. Keimah nih cun Khrihfa hlabu hna hi hin lah maw sullam a um le kan di a kan remh deuh ti hna hi ka lung ah um. Bawipa zanriah kan ei lio i kan hman lio i vailamtahnak kong hla hna hi ka caah cun sullam a ngei ngaingai. Ruahnak lungṭha kha hung ka pe, a thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha van thianter law na umnak kei ca van a si ti hna hi ka caah sullam a ngei ngai tawn. Ka ruah ah hin kei ka caah cun thil ṭha ngai, thil dawh ngai ka hmuh tawn. Asinain kan hnulei lio ah khan Savan Nite Church, Emmanuel Chin Baptist Church nih khin mino cawnpiaknak an ka sawm i khi Dallas meng suimilam pathum hrawng hlatnak kha camp pakhat ah kan kal hna i camp zong ṭhang. Cu ahcun mino pawl kha Bible kan cawn hlan ah khin anmah te khin hla an sa. Cu an sakmi cu hruaitu zong um lem loin atu i hi mino pawl nih an kan hruaimi praise and worship hla khi an sa. Guitar khin hei tum sawh ko le an sa anmah kha phundang i mirang holh ka chim an feeling ngaingai. Kha an feeling ngaingai lio ah khan keimah caah cun zeisasai si rua lo ka timi hla an van sak ah nungak no nawn pakhat cu cu hla ahcun a mitthli a tla i ṭap ciammam i a ṭap ka ti tikah makha a thangpi ṭap loin a mitthli ai thlak i kha hla khan a ṭah kha ka hmuh tikah aw hla nih hin keimah lawng hi a ka tawng lo hi teh midang lungthin zong hi pei a tongh hna hi ti hi ka lung ah um. Salm 23 zong hi hla a rak si tikah mi lungthin a tonghmi tampi um. Hi Salm 23 hi a aw an bunh i cucu a sami zong an um. Le cu lakah cun a ka cawnpiaktu hei ti ko ning law chimh a ka chimhringtu pakhat ti ka ruahmi cu ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh ti hi si. Hi salm caṭialtu nih hin a ral kong a ruat nain a ral thangchiatnak kong a ruat bak lo. A ral hmai i Pathian nih thlaw a chuahmi tu kha hla in a aupi. Kannih cu minung aho paoh hi zeitluk miṭha zong rem lotu kan nei viar. Keimah zong ah ka rem lotu an um ve. Le minung kan sinak in a kan rem lotu hna thangchiat mualpho hi kan huam ngai, kan chim ngai. An santlaih lonak va chim hi kan i nuam ngai. Sihmanhsehlaw Salm hla phuahtu pa hi cu mi santlaih lonak, a ral santlaih lonak chim bak lo. Pathian nih a ral hna hmai, a rem lotu hna hmai i thluachuah a peknak rawldanghnak tu hi a chim deuh. Mah hi a mak tuk ka timi si. Salm caṭialtu pa, Salm hla phuahtu pa hi David a si tiah an kan ti i Salm 23 hi mu. David nih Goliath a rak teinak kha ai thangṭhat bak lo. Goliath hi ka rak tei le kai lawm a ti bak lo. Cuticun rak si le ti bak lo. Sihmanhsehlaw thlawn ah ka chuah ti hi cu ṭha tein rawl na ka dangh timi hin a van chimmi hi ṭha tuk ka ti. A rem lotu hna santlaih lonak hla phuah lo. Hmun dang ah cun a phuah men lai nain Salm 23 ah hin hla phuah bak lo. A ral hna santlaih lonak le ṭhat lonak le Pathian nangmah nih khin va deng viar hna law va that viar hna ti kha a phuah bak lo. Pathian lianhngannak sunparnak tu kha rawl danghnak in a langhter. Thongkhat zakua 70 kum sarih a dongh lei ah khan Rangoon ah December thla ah University Christian Fellowship an ti i cu nih cun training an rak tuah kan rak kai. Reverend Bah Hmin an timi hi period pakhat ka ti lai cu nazi pahnih a rak kan cawnpiak. Bah Hmin hi Buanlung civui ZBC Buanlung civui ah a rak tlung le phung a chim an ti i a phungchimnak le a fimnak hi an rak kan chimh bal le cu tluk in ka thei lo nain ka rak uar cia. Sinain a kan chimh taktak tikah Bah Hmin te hna an fim ning hi ka khuaruahhar. Anmah nih an rak chim ning ahcun Kawl pawl nih an i uan ve mi utanhnak in a fim deuh lai an ti. Utanh chan ah khan anih cu utanh hi cu a thak ah Chau Ci lawng rak si mu. Bah Min cu MBC a rak hruaitu si tikah hin anmah Kawl pawl nih cun utanhnak hmanh an an uar deuh mi rak sin ti le cu tiang tiang cu kei cu ka hei chim duhmi va si lo fo. Mathai dal kua Mathai dal nga caang kua hi cu caang khat te cu suimilam pahnih a kan chim le mi le mi karlak ah remnak tuah a duhmi cu mi lunglawm nan va si dah timi kha kan chim le a chimmi pakhat atu tiang kai chingchiahmi cu an rem lotu hna an huatu hna thangchiatnak va chim le an santlaih lonak va chim hi pasal rian a si lo ti kha rak chim bal. Mipi pa rian a si lo. Mipi cal rian a si lo. Mipi cal taktak nih cun a kan rem lotu hna, a kan huatu hna thangchiatnak hi chim phung si lo ti kha. Biahalnak an rak tuah le party ah teh cun thasi hnga ti si le party hna na va si ahcun phundang. Sihmanhsehlaw party hna si ṭung lo i Khrihfa ṭha pastor hna si, Khrihfa upa hna si, nu upa hna si, amah bia si lo keimah bia si cang mu. Khrihfa pakhat kan dirhmun ahcun midang thangchiatnak, midang santlaih lonak chim hi a herh lo ti kha pasal rian a si lo ti kha a chim. Reverend Zakaria hi ka uarnak pakhat a um. Amah hi Zephai ah Baptist pastor rak ṭuan nain UPC pastor ah ai ṭhial. Bible sianginn kum khatnak kan dih kum ah hin satlang nawl khi anih pastor a ṭuan i TABC ram chungah UPC a karh tuk caah UPC hi zeitital in Baptist pawl hi Baptist zumhnak a hmaan ko ti hi nan va chim kho hna hnga maw tiah Bible sianginn siangngakchia in Sa Bawi Lian Thawng, Sa Kutin Thang, Sa Duh Kam, Sa Ngai Kung, Sa Lian Do Kham le keimah kha an kan fial i satlang nawl nih a kan hruai i Zophei ah kan rak kal. Zophei a sang Bawipa tlang ah khin kan rak kal. Cuti ngaingai in UPC he kan i tonnak um lo. Baptist kong lawng te kan chimmi Aibur lawng ah khin Saduh Mang he bia nan i el lai tiah an rak kan ti i e tiah kan rak ti pumh dih ah Satlang Nawl le Saduh Mang kha bia an i el i kei nih chairman ka rak ṭuan piak hna i tei le tei lo zong um lo cuticun kan rak ngol. Reverend Heng Cin Jubilee Hriphi ah kan tuah lai. Cu ahcun Bible siangngakchia kha ra ve u law hla zong fungkhat funghnih nan sa lai tiah an ti i Reverend Heng Cin Jubilee ahcun Hriphi ah kan rak kal. Hriphi kan phak zan ah an hong kan chimhmi cu zarhpini zing pumh chuah dih ah Reverend Zakaria he bia nan i el lai ti si. UPC kong le Baptist kong nan i el lai i nannih nih Baptist kong nan chim lai i Sa Zakaria nih UPC kong a chim lai ti si. Eh kan ti mino kan si kan tha thawh lio si ah kan nuam tuk kan chim lai ti Bible cang vialte kan i kawl dih satlang nawl chim ding mi kei ka chim ding mi ti bantuk zong kan tuak dih le mandat bak ah kan i el lai ti si le zarhpini zing ah cun zarhpini zing pumh chuah dih ahcun kan i ready bak Le zarhpini zing pumh lai te ah an van kan timi cu Sa Zakaria nih khan kha bia el kha a duh lo tiah an van kan ti. Keimah zong ka van i hlit phuak ngai, ka hong zaang deuh ngai. Bia el kha ka ngaih lah ngai, ka hei duh pah ko nain mu a kan tei sual la ti hna kan phang. Nai hrawnghrang i Oneness le Trinity an i elmi hin aw Sa Zakaria hi a rak fim tuk hi teh ti kha ka lung a piang. Zeitluk in Trinity nih an chim len zongah aho UPC kha Trinity an pomter hna la ti ka zum lo. Zeitluk in Oneness pawl nih an chim len zongah Trinity a zummi kha Oneness lei ah an kalter hna la ti ka zum lo. Cucaah cun Sa Zakaria hi kan rak tluk lo hi teh. Kha lio i ngakchia lungthin in bia-el rumro kan duhmi kha bia rak i rel si law Baptist kha UPC kha Baptist zong ah kan thleng kho hna la lo. UPC zong kha Baptist ah kan thleng hna la lo Baptist zong kha UPC zong an thleng hlei la lo ti ka hei ruah lengmang tikah hin aw Sa Zakaria hi rak fim ngai hi teh. Zapi lak bia-el nih hin mi lungthin a thlengther kho lo ti hi oneness le trinity an i elnak in ka lung a piang. Thawitenh kong an el ve hoi le nu bu pawl ID le ID lo le ti bantuk kha an i el a ho thawi thla si hnga ti kha mu a donghnak ah cun copyright e hei ti bantuk le plagiarism le ti bantuk tiangin academic i kan hmanmi pawl biafang tiang khin an van hman le pakhat pa nih a chimmi kha ka lung ah um ziah hi thawi tham cu zotung ta si nan ti lo maw zotung pawl hi dakaw a taktak ahcun credit pek ding an si cu ti le a hmaan men la ti ka ruat zei si hmanh ah a ngaingai ti ahcun bia i el tuk te hna le zapi lak i heh tiah kan chimmi te hna hi san a tlai lo cu nakin cun mi ṭhat lonak kan va chim le mi santlaih lonak kan va chim le kan ral hna kong kan chim lengmang nakin cun Bawipa sinah hin rawl na ka dangh ee hi na hmai ah hin rawl na ka dangh le dakaw hi tluk in ka lian ngan hi hi tluk in ka si cang hi thawi kong vai el lengmang nak cu na ngeihmi bizu khat i nai chiahmi na lai hni le na lai puan zoh khan Bawipa sinah lunglawmhnak chim hi a ṭha deuh lo hme maw vai el lengmang nak cun ti tu hi ruat i si lo nangmah nih na zul kho maw tiah ka zul kho ve lo men ko lai sinain i zuam ding a si ka ti keimah zong kai zuam ve awk a si kan dihlak tein i zuam ve awk a si. Kan ral hna hmai ah Bawipa rawl na kan dangh dawk aw. Chiti chiti na ka thuh ti si hoi. Na theih ko cu chiti cu mu. David siangpahrang pa chiti a thuhtu cu Prophet Samuel si. A pa David i a pa Jesse sinin fapa ṭha ṭha pa ṭhawng ṭhawng pa dawh dawh a chuahpimi hna kha Samuel nih hi cu si rih lo ee Pathian nih chiti na va thuh a ka timi cu hi si rih lo ee a ti lengmang le a donghnak ah Pathian a duhmi tuu a khalmi tuu a dawmi ramtang ah a ummi va au u an ti an hong auh le a u le nakin a pumrua zong a chia deuh a muisam zong a chia deuh Bible caning nih ahcun pasen tirter te ti si le cu David siangpahrang tu cu aw ma hi a si a ti le chiti a rak thuh. Kha chiti hi chiti sawhsawh si lo. Kha chiti hi profet pawl nih an i hmanmi chiti hi chiti sawhsawh si lo. Salm 131 ah kan hmuhmi Salm 133 ah kan hmuhmi Aaron luthlung in a rak luangmi chiti a khabe in a angki hngawng ah a va tlami olive chiti mi vialte hma a damtertu chiti Profet Samuel nih David a thuhmi chiti ka ral hna hmaika chiti na ka thu ti lunglawmhnak biachim hi kan caah a herh vemi hla pakhat a si ve rua ti kha cucu chim ka duh. Ah, pengpeng a dang pakhat van ka ti piak rih law. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Reverend Duh Kung hi TABC AGS a rak si lio ah khin kei hi Thantlang church ah secretary ka rak ṭuan. Le macu kum cu secretary ka ṭuan kum hi TABC thim kum a rak si le nomination committee an van tuah i cu nomination committee ah cun Reverend Duh Kung kha chairman si keimah kha secretary ka rak si. Le nomination committee kan tuahnak le meeting kan tuahnak le kha kan i hawikomhnak in Reverend Duh Kung he hin unau bantuk tein kan i daw. Kan lungthin put kan i thei, kan sining kan i thei le amah zong nih hin a ka dawt ngai. Keimah zong nih kei tlaihchan ngai ve. Indianapolis i ka um lio ah hin Reverend Duh Kung kha Indianapolis a hong tlawng. A fapa nih hin atu ṭialṭial pa a nau Pu Nawl Bik kan hnulei lio i a kan thihtakmi Nawl Bik a fanu khi a ṭhi te an pahnih in Zophei Baptist Church ah an um. Le Reverend Duh Kung nih cun makha Indiana kong kha a hei hal hna a si lai a tlun hmanh ka thei lo. Nan sipa zong um ve ti kha an chimh tikah khan anih kha Lailei ruahnak bakin Lailei sining te kha a thlau khawh lo caah khan Reverend Duh Kung kha nan sipa cu ton ka duh bak ko ti si le khua thla um ti si nan si te inn ah um ti si le a ai rak do kan si cu cu kan hmuh lonak a sau tuk cang American kalnak zong a sau pah ve cang le ton ka duh ko ti si le a fapa nih cun a van honpi le nan si te cun a hung kan leng ka khuaruahhar ngai kanmah zong cu a kan leng le a kal lai ah thla ka cam ta la le bia ka chim ta la ti le e kan ti le bia chim ta sau nawn pi ka chim le a chimmi cu a tawinak in keimah bia in cun hitin si keimah bia in ka chimmi mu amah bia cu a sau deuh caah ka chim ti lo a chim duhmi keimah bia chim ahcun hiti hin si nan si Rengkun na um lio ah na pa inn hi kan inn tiah na ti maw na nu le na pa inn hi kan inn tiah na ti maw ti le ka ti ko ti kha si ko an rawl vialte te kanmah rawl na ti maw ti le kan ti ko ti kha si ko na pa inn na nu le na pa inn kha kan inn na rak ti le an rawl vialte hi kan rawl na ti le an neihmi vialte kanmah ta na rak ti le nan motor ka zong kha kan motor ka na rak ti bantukin atu ah na nu le na pa hi nan inn ah um ve le an um ve le nan inn hi na nu le na pa nih kan inn an ti khawh dingin na lungthin na rak put la ti kha a chim. Nan rawl vialte zong hi kanmah ta tiah an ti khawh dingin kan rawl na motor ka zong hi kan motor ka an ti ding tiangin nangmah nih lungthin put na rak ngeih la tiah khan an ti. Ka lung ah chuak ngaimi cu An min cu ka chim lo in van um ko ka ngaithiam mu law. Pakhat nu American hong tlawng cu cu lio ah cun vei green card a ngei rih lo tlawn sawh in a fale nih an van sawm lo hong tlawng le a fanu le a fapa rian an ṭuan kar ah khan an inn ah khan a tlunnak a fapa le inn ah khan rawl a um ko nain a lumzia a thiam zo lo zong maw si maw asilole anmah nawl loin rawl ei a sian lo zong maw si zei thei hlah a ngamh lo maw si zei hlah thaithawh ei loin chuncaw lawng ah a fale hong tlun loin chuncaw ei ti si cu ziah thaithawh cu na rak ei lo tiah an ti le a ti zia ka thiam lo a ti ko nain a fale nih an zum lo a ngamh lo le si lai tiah an ruah kan inn tiah a ti ngam lo le si lai tiah an ruah a duh paoh in thil kha ai lak ngam lo si lai tiah an ruah le ṭha ti cu hnu cu thaithawh an pek ta ti si pakhat nih ṭha tein rawl an pek ta le cu hnu lawng cun rian an ṭuan ti kha an ka chimh. Cunu cu atu hi green card sok lio le a zong ra te men ko la ṭha nin mu. Le American ram ah hin nu le pa nih hin fale inn hi kan inn tiah ti ngim lo ding tiang in a rak um caah si men lai dah ka ti. Sadu kung zong nih cun kan fanu cu chimhnak a si. Inn. Hmailei cun nan fanu nan fale inn hna hi kan inn tiah nan ti ngam te men lai lo kanmah cio zong mu. Pathian zong hi hi Baibal ca nih hin a kan chimh ve mi cu na inn cu ka zungzal in ka inn a si lai ti hi kanmah nih Pathian kha hihi na inn a si na duh paoh in um law nangmah tu nih kan uk tiah kan ti lo ahcun zeitindah Pathian nih kan inn si tiah a ti khawh lai? Kanmah lei kap tu hi biapi deuh ai. Atu cu Pathian kha kan sawm peng le nangmah nih kan uk law nangmah nih kan ti nain kanmah le kap in Pathian nawl zulhnak lungthin kha pakhat kanmah kan ngei le kan duh paoh in kan um tikah cuti kan um ahcun Bawipa nih cu tindah kan inn cu ka inn ti a ti ngam ve hnga. Cucu minung lungthin kan neih ning an Salm ṭialtu pa nih a si lai ti a ti bakmi anih cu a ngamh le a lungthin put a ruah tikah Bawipa inn hi ka inn zong a si lai i a inn zong hi keimah inn si lo keimah inn zong hi Bawipa inn a si lai ti kha a chim ngamnak cu kanmah lei lungthin put kha si. Kan inn ah hin Bawipa um bak ko seh ti a si ahcun kan inn i kan tuahsernak, kan lungthin put, kan biachim kan holh rel hi Bawipa duh ningin kanmah tu kan i thlen tikah Bawipa nih hin kan inn hi ka inn a ti ve ngam awk a si ti hi Saduh kung nih a kan chimhmi hin ka lung a piang. Atu chan holh cun ka pemh ve. Kanmah lei kap tu a biapi deuh. Kan inn ah Bawipa um zungzal seh ti kan duh si ahcun kanmah lei kap in hi Bawipa duh ning tein kan nun lawngah Bawipa hi kan sinah um ve kho hnga ti kha tuzing ah chim ka duhmi si. Tampi kan lawm.